Hnub no poj laib yuav los muab ib phau ntawv rau peb sawv daws tau saib na. Kuv paub hais tias phau ntawv no muaj coob coob tus paub los yom, tab sis tseem muaj tej tug tseem tsis tau paub hais tias nws yog phau ntawv dab tsi na. Nws yog ib phau ntawv zoo li no na, lub ntsiab lus nws yuav sau hais tias txoj moo zoo uas yog Vajtswv txoj lus. Nej puas tau paub txog Yexus thiab Vajtswv lub npe thiab? Muaj coob tus ntxub Vajtswv thiab tsis nyiam Vajtswv kiag na. Es poj laib xav paub tias Vajtswv nws yog leej twg thiab phau ntawv no hais txog dab tsi ua cas neeg ntiaj teb yuav mus ntxub Vajtswv tshaj plaws. Yog hais txog Vajtswv thiab Yexus lub npe xwb ces peb xav maj feej thiab ntxub thiab peb nti qaub ncaug nrov phij hais tias peb tsis nyiam nws lub npe na. Es kuv tus poj laib no kuv xav hais tias nws yog leej twg tiag ua cas peb neeg ntiaj teb yuav mus ntxub tshaj plaws li. Es nws hais li cas hauv phau Vaj Loog Kub no los yog phau ntawv no nws hais txog dab tsi ua cas neeg ntiaj teb thiaj li tsis nyiam nws li? Kuv thiaj li tau mus thov coj los mus nyeem na. Tej zaum nej xav tias ib tug poj laib li koj xwb tseem mus tuav Vajtswv phau ntawv thiab tseem mus nyeem Yexus phau ntawv, Yexus tsis yuav ib tug neeg liam li koj. Tab sis Vajtswv nws xaiv tus neeg liam no na, nws xaiv tus neeg tsis zoo no, nws xaiv tus neeg phem no na. Ces txawm yog poj laib los tuav los nws yeej tsis txhaum dab tsi. Nws yeej tsis tau xav hais tias koj yog tus neeg dab tuag, tus neeg lov npab lov ceg, tus neeg qias neeg, koj txhob los nyeem kuv phau ntawv. Nws tsis nij, nws tsis lub siab tsis phem li peb neeg ntiaj teb na. Ces poj laib yuav los mus qhia rau peb hais tias phau Vaj Loog Kub no nws muaj dab tsi nyob rau hauv thiab sau txog dab tsi ua cas neeg ntiaj teb yuav tsis nyiam kiag na. Poj laib mus nyeem tau peb plaub hnub no poj laib kuj tsis tau taub npaum li cas yom, tab sis mas nws qhia ntau ntau tsav ntau yam, nws tsis qhia ib yam phem li na. Nws qhia zoo tshaj plaws. Poj laib nyeem tau ib lub ntsiab hais tias yog koj xav tau koob hmoov koj yuav tsum hlub koj niam koj txiv kawg koj lub dag lub zog koj thiaj yuav tau koob hmoov. Koj yuav tsum hlub kwv tij neej tsa, hlub koj tus yeeb ncuab, hlub tus neeg uas ntxub koj. Ua hais tau zoo tshaj plaws. Tsis muaj leej twg lub siab yuav loj npaum li Yexus lub na. Tiag tiag los poj laib tsis dag nej na, yog nej tsis tau nyeem kav tsij mus nyeem, nws qhia txog kev ua neej, kev ua li cas koj thiaj li, lub neej thiaj li yuav zoo, yuav ua li cas koj lub siab thiaj li yuav hlub tau lwm tus na. Nws zoo tshaj plaws na. Ces poj laib yuav los tham me ntsis yom, tej zaum poj laib yuav tsis yog ib tug tib neeg uas txawj txawj ntse ntse thiab paub paub Vajtswv, tab sis tiag tiag Vajtswv hais tias, Vajtswv los qhia rau peb neeg ntiaj teb hais tias muaj dab thiab yeej muaj Vajtswv na, muaj ntuj tawg thiab yeej muaj ntuj ceeb tsheej na. Thaum koj ua neeg nyob mas koj tsuas nyob txog 120 xyoo xwb, hnub ntawd koj yuav tuag mus ua av, vim tias Vajtswv nws muab av los puab peb ua tib neeg xwb na. Ces hnub koj tag lub neej txoj sia ces koj yuav tsum rov qab lwj mus ua av xwb. Peb ua neeg nyob es Vajtswv muab txoj sia ntev tshaj plaws ces yog 120 xyoo xwb, hnub ntawd peb yuav tuag mus lawm. Tab sis peb sab ntsuj plig ces yuav tsis txawj tuag ib txhiab ib txhis li. Nyob ntawm koj seb koj yuav ntseeg Vajtswv ces koj tus ntsuj plig yuav tau mus nrog Vajtswv nyob, ho koj mus ntseeg dab no ces koj tus ntsuj plig yuav tau mus nrog dab nyob xwb no. Lub ntuj tawg zoo li cas? Lub ntuj tawg kuv yuav tsis tau taub npaum li cas, tab sis raws li qhov kuv nkag siab mas hais tias lub ntuj tawg ntawd tsim rau dab nyob mas lub ntuj tawg ntawd mas nws yog dej kub dej npau thiab nws yog hluav taws xwb no yom. Ces lub ntuj tawg ntawd mas tiag tiag lawv tsim rau dab nyob xwb, tsis yog tsim rau neeg nyob no na. Tab sis vim peb ua neeg peb tsis paub Vajtswv ces peb paub dab ces peb yuav tsum tau mus nrog dab nyob xwb no. Thiab tiag tiag lub ntuj tawg ntawd mas nws tsis yog rau neeg ntiaj teb no na, nws yog rau dab xwb no na. Ho lub ntuj ceeb tsheej yog tsim rau neeg thiab rau Vajtswv nyob, tab sis peb tsis paub Vajtswv li no ces peb thiaj li tsis tau nrog Vajtswv xwb no. Lub ntuj ceeb tsheej nws zoo li cas? Lub ntuj ceeb tsheej mas yus yeej tsis tau mus pom, tab sis raws li qhov yus nyeem yus tau taub xwb yom. Lub ntuj ceeb tsheej mas nyob tau kaj siab ci ntsa iab, yeej tsis muaj kev khwv kev iab kev daw, tsis muaj kev nyuaj siab nyuaj ntsws li, nyob tau kaj siab tshaj plaws ib txhiab ib txhis, koj tus ntsuj plig yuav nyob tau kaj siab tshaj plaws no na. Ces nyob ntawm koj seb koj ho yuav ntseeg dab los yog ntseeg Vajtswv xwb no yom. Yog ntseeg dab ces yuav tau mus nrog dab nyob hauv ntuj tawg, ho tau ntseeg Vajtswv no ces yuav tau mus nyob saum ntuj ceeb tsheej xwb no na. Es kuv tsis tau taub tias yog li ntawd es ob qho no xwb yog ua cas peb neeg ntiaj teb thiaj li yuav ntxub Vajtswv tshaj plaws. Tab sis dab mas peb tsis ntxub li no yom. Dab mas xam maj los ua mob ua phem ua qias rau peb, tab sis peb yeej tsis ntxub dab li. Ho Vajtswv es twb tsis tau ua li cas rau peb, es nws qhia qhov zoo xwb, yog vim li cas peb thiaj li tsis nyiam Vajtswv kiag li? Es kuv tsis tau taub kuv thiaj li tau mus nqa phau Vaj Loog Kub no coj los mus nyeem na. Es nej ne, nej cov uas nkag siab ne, nej ho ib leeg ib tsab comment thiab, ib leeg ib comment tuaj hais tias nws zoo li cas tiag thiab puas yog li qhov kuv hais los yog nws ho txawv txav li cas thiab nej ho ntxub ne ntxub Vajtswv npaum li cas, nej nyiam Vajtswv ne nej nyiam npaum li twg no na. Ces ib leeg ib tsab comment tuaj ntawm no tsis txhob mus dag mam na. Yog koj twb ntxub Vajtswv heev li ces kuv hais tias ua ib tug neeg nyob yog yam twg koj ntxub lawm ces tsis tas yuav mus cem li na. Yam yus ntxub los yuav tsum tau phaj mus, yam yus nyiam los yuav tsum tau phaj mus, yus thiaj dhau ua ib tug neeg nyob rau lub ntiaj teb no na. Es koj yuav nyiam tus neeg koj nyiam nkaus xwb es koj yeej tsis paub tias lub ntiaj ntiaj teb no tus neeg koj ntxub zoo li cas, tus neeg koj nyiam zoo li cas na. Es tsis txhob mus drama txog Vajtswv thiab dab. Qhov no Paj Laib tsuas xav paub xav pom hais tias nws zoo li cas Paj Laib los nyeem thiab los qhia me ntsis hais tias nws yeej tsis muaj ib qho dab tsi phem uas tsim nyog peb yuav ntxub Vajtswv li na. Ces ib leeg ib tsab comment tuaj no Paj Laib thiaj paub tias cov ntseeg coob npaum cas thiab cov tsis ntseeg coob npaum cas no na. Ua tsaug. Yog li ntawd ib tsoom ntseeg sawv daws peb pom hais tias ib tug me ntxhais lossis ib tug muam ntawm no nws tau los tham txog Vajtswv txoj lus. Ces muaj ob qho peb yuav tsum los saib pom. Qhov tim ib, saib nws puas yog txhob txwm ua drama kom nws nrov. Ces raws li peb saib tag nrho nws daim clip ntawm no mas nws yeej hais tiag tiag hauv nws lub siab na. Nws yeej hais tiag tiag vim peb mloog tau nws cov lus ntawd nws yeej yog tiag tiag hauv nws lub siab. Qhov no qhov tim ib. Qhov tim ob ces yog nws hais hauv nws lub siab tuaj lawm ces nws hais puas yog raws li phau Vajluskub hais thiab. Ces peb pom hais tias nws hais yeej yog na. Ib puas tsav yam nws hais ntawd mas yog nws hais txog qhov uas kuv nyiam tshaj plaws ntawm nws lo lus mas tias, ntuj tawg Vajtswv tsim yog tsim rau dab nyob, ntuj ceeb tsheej Vajtswv tsim rau Vajtswv thiab Tswv Yexus thiab neeg nyob. Nws hais tau lo ko tsis tshua muaj neeg paub. Neeg ces tseeb tiag Vajtswv tsim los Vajtswv tsis xav pub neeg mus nrog dab nyob hauv ntuj tawg. Qhov no lub ntuj tawg tsuas yog lub uas Vajtswv rau txim rau neeg, Vajtswv rau txim rau dab Ntxwg Nyoog xwb, thiab pub dab Ntxwg Nyoog nyob qhov chaw ko mus tas li xwb vim dab Ntxwg Nyoog yog tus ua txhaum rau Vajtswv puag thaum ub los lawm. Tiam sis neeg ces yog yom khoom lossis tus uas Vajtswv tsim los zoo kawg nkaus Vajtswv yuav cia nyob saum ntuj ceeb tsheej. Tiam sis neeg tsis mloog lus, neeg yuam kev ces zaum no neeg raug dab lub voj hlua khi ces zaum no neeg thiaj li nrog dab mus rau hauv. Lus Nyab Laj hais tias tội liên lụy no lossis đồng phạm no, tus neeg uas raug txim nrog xwb, nws tsis yog tus ua txhaum tiam sis raug txim nrog rau tus dab Ntxwg Nyoog ko no. Yog li mas lub sij hawm no peb los nyeem Vajtswv txoj lus hais li cas hauv nws cov lus no mas nws muaj tias, nej xav hais tias Paj Laib puas tsim nyog los tuav Vajtswv txoj lus? Ces lo lus no nws nug ib lo lus tseeb heev os. Tswv Yexus hais li cas txog cov ntawm no? Peb mus saib rau ntawm Mathais tshooj 21, nqe 31 os. Yexus no na, ob tug tub no tus twg yog tus uas mloog Leej Txiv lus? Lawv teb hais tias yog tus tub hlob. Yexus hais rau lawv hais tias, kuv qhia rau nej hais tias cov neeg sau se thiab cov niam ntiav yuav xub tau mus nyob hauv Vajtswv lub teb chaws ua ntej. Kuv qhia rau nej hais tias cov niam ntiav thiab cov sau se yuav xub tau mus rau hauv Vajtswv lub teb chaws ua ntej nej. Vim li cas cov sau se thiab cov niam ntiav yuav tau mus nyob hauv Vajtswv lub teb chaws ua ntej nej? Ces ntawd mas tus muam lossis tus niam hluas lossis tus me ntxhais ntawm no nws los tham li no mas nws lub npe Facebook hu ua Paj Laib no mas kuv tsis paub xyov nws nyiam tis li ntawd lossis yog nws lub neej thaum me los mus luag tej tis ib lub npe li ntawd nws ces nws txawm tis lub npe ntawd. Tiam sis muaj hais mas peb tsis saib tus neeg lub neej yav tas los, Vajtswv yog tus pom thiab paub tag nrho. Peb tib neeg txawm koj yuav tsis ua phem tsis ua qias los Vajtswv puav leej saib koj yog neeg phem qias xwb. Peb tib neeg txawm yuav ua zoo npaum twg los Vajtswv puav leej saib koj yog neeg phem qias xwb. Yog ntawd mas nws hais tias kuv yog ib tug Paj Laib, lossis nws tis kiag lub npe tias kuv yog Paj Laib ces txhais tau hais tias nim no kuv yog ib tug tib neeg txhaum ntag. Nws chấp nhận lossis nws lees tau, accept tau nws tus kheej hais tias kuv yog ib tug neeg zoo li ntawd lawm ntag. Ces qhov no qhov cheem tsum uas Vajtswv xav kom peb pom peb tus neeg no na. Peb pom peb tus neeg no tseeb tiag yog ib niag Paj Laib, tseeb tiag yog ib niag niam ntiav, tseeb tiag yog ib niag sau se, tseeb tiag yog ib niag tub sab, tseeb tiag yog ib tug neeg txhaum, tseeb tiag yog ib tug neeg ua nkauj ua nraug. Vajtswv xav kom peb tus neeg no peb pom peb yog tus niam ntiav no xwb. Yog tias peb pom peb yog tus niam ntiav lossis tus sau se lossis tus neeg txhaum li tus me ntxhais no hais lossis Paj Laib tus me ntxhais no hais mas nws yuav tau xub nyob hauv Vajtswv lub teb chaws ua ntej cov hais tias kuv tsis yog Paj Laib, kuv tsis yog neeg txhaum, kuv tsis yog niam ntiav, kuv tsis yog sau se, xub tau nyob. Qhov xub tau nyob no mas nws pom hais tias nws tus kheej no yog ib tug phem qias, nws tsis yuav txawb pov tseg no, txawb pov tseg nws tsis yuav. Ces nyob ntawm Loos tshooj 3, Loos tshooj 3 nqe 11 12 na, tsis muaj ib tug to taub lossis nrhiav Vajtswv li, txhua tus puav leej tso Vajtswv tseg, lawv txhua tus ua txhaum huv tib si, tsis muaj leej twg ua zoo li, txawm yog ib tug los twb tsis muaj. Mas Vajtswv công bố lossis Vajtswv tuyên bố, Vajtswv hais tuaj li ntawd ces neeg ntiaj teb txawm koj yuav zoo npaum li cas los phem tib yam nkaus xwb na. Li ntawd mas nej yuav hais tias tus me ntxhais ntawm no tsis tsim nyog tuav phau Vaj Lug Kub mas nws tsis yog, nws haj yam tsim nyog dua rau nej cov uas hais tias peb yog neeg zoo, peb yog ib tug neeg uas tsis mus nrog luag ua plaub ua ntug, tsis nrog ua nkauj ua nraug, tsis ua ub ua no, luag tseem zoo dua vim Vajtswv saib pom tus neeg uas saib pom nws tus kheej yog ib tug neeg Paj Laib, ib tug neeg niam ntiav, ib tug neeg txhaum, ib tug neeg sau se ces Vajtswv hais tias koj zoo lawm lauj. Vim koj pom koj yog tus ko ces tus ko yog tus yuav muab tso tseg, ces koj thiaj yuav txais tau tus tshiab uas kuv muab rau koj. Ntawd, tus me ntxhais no hais tias yog li ntawd mas ua cas tib neeg yuav ntxub ua luaj ces kuj hais rau tus me ntxhais yog koj hnov daim clip no thiab ib tsoom saib sawv daws tias Yexus Khetos twb yog tus uas luag ntxub lawm. Yog li ntawd mas nim no peb cov uas ntseeg Vajtswv peb raug luag ntxub ces qhov no yog ib qho uas peb nco hais tias Yexus twb xub raug luag ntxub ua ntej lawm. Qhov no Yexus hais peb tsis nyeem tiam sis nej paub tias nyob hauv Vajtswv txoj lus hais li ntawd. Yog li ntawd mas tus me ntxhais ntawm no koj tab tom nyeem Vajtswv txoj lus thiab koj hais yog lawm, koj hais 100 tsav yam uas koj hais yog tag nrho lawm, tsuas tshuav ib qib thiab koj nyob hauv ntuj ceeb tsheej kiag, tshuav ib qib roos thiab. Qib nim no koj nyob yog qhov ib qib uas koj pom koj yog ib tug neeg txhaum. Neeg txhaum no mas yog yus yog niam ntiav lossis yus yog poj laib lossis yus yog tub sab lossis yus yog tub nyiag lossis yus yog neeg phem, ces yus pom yus qib uas yog tus neeg phem no lawm na. Yus twb dhau lossis pom qib uas yog neeg phem no. Tom qab koj dhau pom qib ko lawm ces koj txais tau tias, o, kuv tseeb tiag yog ib tug zoo li ntawd ntag. Ces koj yuav tsum txais tau tias koj yog tus ntawd, koj yog tus phem li no ntag. Thaum dhau ntawd ntawd koj yuav tsum mus rau tus tim ob, koj mus rau tus tim ob. Ces qhov uas nim no koj txais tau mas hais tias koj ntseeg tias koj yog ib tug neeg zoo li ntawd, raws li koj lub npe mas hais tias poj laib no mas, poj laib, poj laib, yog ntawd mas koj ntseeg hais tias koj yog ib tug poj laib, koj thiaj tis lub npe poj laib no. Ces hu tias yus ntseeg no mas ntseeg hais tias yus yog tus neeg ko lawm, tus neeg ko mas yog ntiaj teb qaum pes pom tias yus yog tus zoo li ko. Ces Yexus yuav tus neeg uas pom hais tias nws yog ib tug neeg phem li ntawd lossis ib tug neeg tsis ncaj lossis ib tug neeg tsis zoo li ntawd. Qhov no mas yog qhov uas peb tib neeg pom hais tias peb yog ib tug neeg tub sab ua nkauj ua nraug phem qias xwb, ces Vajtswv yuav tus ko. Ces koj tshuav ib qib thiab, nim no koj qib nyob mas yog qib uas koj ntseeg hais tias koj yog ib tug neeg uas luag ntiaj tog qaum pes tsis nyiam thiab yog ib tug neeg uas ntawm luag txhua tus lub qhov muag koj yog neeg phem, lawv thiaj pom tias koj yog tus neeg txhaum. Mas qib ko ces kuv ntxiv ib qho me me rau koj thiab, Mathais tshooj 3 nqe 23 na. No, rau qhov txhua tus puav leej ua txhaum thiab tu ncua Vajtswv lub tshwj chim lawm. Txhua tus puav leej ua txhaum thiab tu ncua Vajtswv lub tshwj chim ces koj ntseeg tau hais tias koj los kuj ua txhaum lawm lossis hais ncaj hais tias koj yog neeg txhaum, ces koj ntseeg tau li ntawd thiab ces koj ntseeg tau ib qho ntxiv rau qhov uas koj ntseeg tias koj yog ib tug luag ntiaj tog qaum pes saib tias koj yog poj laib. Vim peb tsis tau ua txhaum, peb tsis tau mus nyiag luag tug, peb tsis tau mus ua nkauj ua nraug, peb tsis tau ua ib puas tsav yam, tiam sis peb poj koob yawm koob twb plam ntawm Vajtswv lawm ces tu ncua ces yug peb roj peb ntshav lawm ces peb yog ib tug neeg txhaum lawm. Yog no mas thiaj tias rau qhov txhua tus puav leej yog neeg txhaum thiab tu ncua Vajtswv lub tshwj chim lossis txhua tus puav leej ua txhaum thiab tu ncua Vajtswv lub tshwj chim. Ces nim no koj ntseeg qib tias koj yog tus neeg txhaum ntawm Loos tshooj 3 nqe 23 thiab koj yog tus neeg txhaum, thiab koj yog tus uas txawm koj tsis tau ua txhaum los Vajtswv tias koj yog txhaum ces koj txhaum lawm. Tsis muaj ib tug ua zoo ces txawm koj ua zoo qhov puav thiab ces koj tias tsis muaj ib tug ua zoo ces Vajtswv tias tsis muaj ces koj kuj tias tsis muaj ces hnub no koj ntseeg tau qib ib. Koj yuav tsum ntseeg tau qib ib no. Qib ob ces koj ntseeg nyob ntawm nqe 24 na, Vajtswv txoj kev hlub uas nws muab pub dawb rau neeg yog nws txib Yexus Khetos los tuag txhiv neeg kom dim txim, Vajtswv thiaj suav tias neeg ncaj ncees teeb meem Vajtswv. Yog li mas Vajtswv txoj kev hlub yog Vajtswv txib nws tus tub uas puag ta koj hais tias Tswv Yexus los, txib nws tus tub ntawd los tuag theej neeg lub txhoj. Ces txhua tus uas ntseeg nws tus tub ces Vajtswv suav hais tias nws ncaj ncees teeb meem Vajtswv. Vim li cas? Vim koj ntseeg Yexus tus tub ces txhais tau tias koj lub txim Yexus ris mus lawm, tsis muaj lawm. Koj lub txim nim no koj tau 20 xyoo ces Yexus twb ris koj lub txim 1000 pes tsawg xyoo los. Koj tau 20 xyoo mas nim no koj yug xyoo 2005 os, piv xam li koj yug 2005 ces Yexus twb ris koj lub txim mus li lawm 1990 ntau xyoo lawm. Twb ris mus ntev tag npaum lawm nim no tsis paub a, peb thiaj li hais tias peb yog ib tug neeg txhaum xwb, tseeb tiag tiag peb tsis yog neeg txhaum lawm. Peb tsis yog neeg txhaum puag 2000 xyoo los lawm tiam sis peb tsis paub xwb ces peb thiaj niaj hnub yuav peb tus txhaum ntawd lossis peb niaj hnub ntseeg peb tus txhaum ko. Ces qib ib ces koj ntseeg tias o yog tus txhaum puag thaum ub Adas thiab Evas ua ces kuv yeej roj ntsha yog tus ko, kuv yog tus phem li ntawd ntag. Ces tom qab no koj mam ntseeg tau tias, koj ntseeg tau li tas ces koj mam ntseeg nqe 24 tias Vajtswv txoj kev hlub yog pub Yexus Khetos los tuag txhiv neeg kom dim txim. Txhiv koj tas ces koj dim vim koj lub txim ces Yexus zam Yexus ris mus thiab tuag saum ntoo khaub lig thiab muab faus hauv qhov ntxa tag lawm. Kom dim txim, Vajtswv thiaj suav hais tias, kom dim txim na, Vajtswv thiaj suav hais tias neeg ncaj ncees teeb meem Vajtswv. Vajtswv thiaj suav hais tias koj ncaj ncees teeb meem Vajtswv. Yog li ntawd ces hnub no koj yog ib tug neeg ncaj ncees, ntiaj tog qaum pes ntiaj teb tsis saib tias koj yog ib tug neeg ncaj ncees los Vajtswv saib hais tias koj yog ib tug ncaj ncees vim koj ntseeg Vajtswv Loos tshooj 3 nqe 24. Koj ntseeg nqe ntawd khov khov rau koj lub siab ces 100% koj tau nyob ntuj ceeb tsheej, txawm ntiaj tog qaum pes yuav tsis nyiam koj, yuav tsis hlub koj, yuav tsis ua li cas rau koj los koj tau nyob Vajtswv lub teb chaws 100%. Yog ntawd mas lub sij hawm no kuv muab koj lub npe dhos rau no, rau qhov poj laib ua txhaum thiab tu ncua Vajtswv lub tshwj chim lawm. Kuv muab koj lub npe Facebook, paub koj lub npe tiag tiag hu cas. Rau qhov poj laib tau ua txhaum thiab tu ncua Vajtswv lub tshwj chim lawm. Vajtswv txoj kev hlub uas nws muab pub dawb rau poj laib yog nws txib Yexus Khetos los tuag txhiv kom poj laib dim txim. Vajtswv thiaj suav hais tias poj laib ncaj ncees teeb meem Vajtswv. Li ntawd, kuv nyeem dua 24 na. Vajtswv txoj kev hlub uas nws muab pub dawb rau poj laib yog nws txib Yexus Khetos los tuag txhiv poj laib kom dim txim. Vajtswv thiaj suav hais tias poj laib ncaj ncees teeb meem Vajtswv. Nqe 22 na. Vajtswv suav hais tias poj laib tus uas los ntseeg Yexus Khetos thiaj yog neeg ncaj ncees xwb. Yog ntawd mas koj ntseeg tau nqe no thiab, ces koj hnub no koj tsis yog tus poj laib lawm, hnub no koj tsis yog tus neeg txhaum lawm, hnub no koj tsis yog tus neeg uas ntiaj tog qaum pes nkav ib lub qhov muag rau koj hais tias koj yog poj laib, koj yog neeg phem, koj yog niam ntiav, koj yog tus neeg txhaum li ub li no ces hnub no koj tsis yog tus neeg no lawm. Tiam sis ua ntej ntawd koj yuav tsum ntseeg tau koj yog tus neeg ntawd ua ntej, tiam sis nim no koj twb ntseeg tau koj yog tus ko. Ces ntxiv qhov tias koj yog tus uas ua txhaum puag thaum Adas los lawm, ces koj ntseeg tau nqe no thiab ces hnub no txoj lus hais tias Vajtswv twb ris koj lub txim lawm. Vajtswv twb suav hais tias hnub no poj laib yog ib tug neeg ncaj ncees teeb meem Vajtswv. Ib tug neeg ncaj ncees no mas tsis yog leej twg hais, Vajtswv hais kiag na. Vajtswv hais kiag tias koj yog ib tug neeg ncaj ncees teeb meem Vajtswv no. Li ntawd mas hnub no koj yog ib tug neeg ncaj ncees teeb meem Vajtswv, koj tsis yog poj laib, koj tsis yog neeg phem neeg qias neeg txhaum lawm. Hnub no koj ib tug neeg zoo kawg nkaus ncaj ncees teeb meem Vajtswv lawm. Peb saib 2 Kauleethaus tshooj 5 nqe 21 na, muaj ntau nqe tiam sis tias peb saib nqe no ua ntej. Ib nqe no ces nws tej zaum nws yuav pab tau koj, yog koj nyeem ces koj yuav pom na. 2 Kauleethaus tshooj 5 nqe 21 na. Yexus Khetos yeej ib txwm tsis muaj txim, tiam sis Vajtswv muab peb lub txim rau nws ris. Vajtswv ua li ntawd kom peb cov uas nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia ua tau neeg ncaj ncees ib yam li Vajtswv yog tus uas ncaj ncees. Yog li ntawd, kuv muab koj lub npe rau no, Yexus Khetos yeej ib txwm tsis muaj txim, tiam sis Vajtswv muab poj laib lub txim rau Yexus ris. Vajtswv ua li ntawd kom poj laib uas nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia ua tau neeg ncaj ncees ib yam li Vajtswv yog tus uas ncaj ncees. Yog li ntawd mas hnub no Yexus Khetos ris koj lub txim lawm, Vajtswv ua rau koj ua tau neeg ncaj ncees ib yam li Vajtswv lawm, vim koj nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia. Vim li cas koom tau? Vim txoj sia uas nim no koj muaj, neeg muaj, koj muaj ces Yexus twb coj mus tua thiab ntsia tag lawm. Hnub no txoj sia koj muaj ces yog Yexus txoj, nws tsis yog koj txoj. Ces thiaj tias koom ib txoj sia no na, nws yog koj txoj, nws yog Yexus txoj, tsis yog koj txoj. Peb saib Kalatias na, peb saib Kalatias tshooj 2 nqe 20 na. No, yog li ntawd kuv twb nrog Yexus Khetos tuag saum tus ntoo khaub lig lawm. Txoj sia uas nim no kuv muaj tsis yog kuv txoj, tiam sis yog Yexus Khetos txoj. Qhov uas nim no kuv muaj sia nyob twb yog vim kuv ntseeg Vajtswv tus Tub, tus uas hlub kuv thiab nws muab nws txoj sia los txhiv kuv. Yog li ntawd mas hnub no koj koom nrog Yexus Khetos ib txoj sia lawm, koj thiaj zoo ib yam li Vajtswv, zoo kawg nkaus lossis ncaj ncees ib yam li Vajtswv yog tus ncaj ncees lawm na. Kuv muab koj lub npe dhau rau ntawm nqe 20 no. Yog li ntawd, poj laib twb nrog Yexus Khetos tuag saum tus ntoo khaub lig lawm. Txoj sia uas nim no poj laib muaj tsis yog poj laib txoj, tiam sis yog Yexus Khetos txoj. Qhov uas nim no poj laib muaj sia nyob twb yog vim poj laib ntseeg Vajtswv tus Tub, tus uas hlub poj laib thiab muab nws txoj sia los txhiv poj laib. Yog li ntawd ces hnub no koj ntseeg tau li no thiab ces koj tau nrog Vajtswv nyob 100 feem pua. Yog koj ntseeg tsis tau hais tias koj yog ib tug neeg uas Vajtswv twb suav hais tias ncaj ncees, koj yog ib tug neeg uas nim no Vajtswv tsis suav, twb ris koj lub txim mus tua mus pov tseg tas lawm ces koj ntseeg tsis tau cov ko, ces seem no koj ntseeg tsis tau, koj tsuas ntseeg seem uas yog koj yog poj laib, seem koj yog neeg txhaum xwb ces koj tseem tsis tau nrog Vajtswv nyob. Lossis koj tseem yog nyob seem uas paub xwb tsis tau yog ntseeg na. Yog li ntawd mas yuav tsum yog ntseeg thiab ces koj tau nrog Vajtswv nyob. Yog li ntawd mas ib tsoom kwv tij sawv daws, ib tsoom ntseeg sawv daws, peb tsis los qhia Vajtswv txoj lus txog hnub Vajtswv siv cov nkauj muam zoo li cov no los qhia Vajtswv txoj lus nej ho yuav txaj muag los cov kwv tij. Yog li ntawd mas peb yuav tsum sawv los qhia Vajtswv txoj lus thiab tham Vajtswv txoj lus. Thaum kawg Vajtswv siv cov me ntxhais zoo li cov no los tham Vajtswv txoj lus los tham muaj kuab, muaj kuab heev. Peb mloog tus ntxhais no mas tham muaj kuab thiab tham muaj zog heev. Hnub twg Vajtswv siv cov neeg uas txawj ntse, Vajtswv siv cov neeg uas muaj koob nrov npe los tham Vajtswv txoj lus mas hnub ntawd nej yuav txaj muag. Hais li ntawd xwb. Yog li ntawd ces lub sij hawm no peb los sib tham li ntawd xwb, cia siab tias daim clip no leej twg paub tus muam no ces nej share daim clip no rau tus muam kom nws hnov txog kuv daim clip no na. Thov nej share daim clip no rau tus me ntxhais ntawm no ces nws lub npe nyob ntawm daim clip uas kuv tso ntawd mas hauv qab xab tes xwm no mas kuv tsis xov, vim YouTube txoj cai mas yuav tsum cia tus me ntxhais lub npe nyob ntawd kom nej pom ces nej mus caum nws thiab, mus txhawb nws thiab. Yog li ntawd qhov no yog ib qho uas YouTube txoj cai nws yog li ntawd. Yog li ntawd lub sij hawm no peb los sib tham li ntawd xwb, cia siab tias Vajtswv txoj lus hnub no yuav pab tau rau tus me ntxhais lossis tus muam, yuav pab tau rau koj tus uas tab tom mloog Vajtswv txoj lus ua ke ntawm no, ces peb mam sib ntsib dua, nyob zoo.